908 908 Ciao Gennaro tu che mi dici? A posto Ciao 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 Che vai? Che vai con questa mezza gota? E' questa voce E' questa voce Chiapalo tu Dai abbassati 908 Che fai E' la presenza nostra Che è nata Cesa Perché non ci ha mai visto Bravo Gioca Ciao piccolo Ciao piccolo Ciao Grazie.